अनौब चहीना लाकपदा मणिपुरी वारी लैकोलना मयामबु याइफा पाउजेल पिजरी ngasi puduna lakjari mahosagum nungairaba wari macha ama wari macha asigi mamingna devi imagi sindur haina mingtholi lobirasi manipuri wari macha devi imagi sindur hana lainung changna ruba kangbuna laibakta sindur namladuna khutta nirmal paiduna mapai thokna rakliba amaromda laisang manung yaunaba changadabagi krik krik inaduna nupi mayam amasu chikna chaina ngamdaba makhai ngainari mangda thatliba pau aduda ngaireduna siphai police scout ki nipi nipa mayam amana ngakli laura khongladuna changba yaiga yadega haireduna mayam adugi marakta tombi sanasu amani nupina namna khurumnaba देवी इमागी संगलेन अदु तमना चंगनरिबदुगी मरक्ता निपा खरे यावरिबदुदी कनानसु हन्ना येंबिबा नत्ते अमरोमदना नुपी मयाम अमना चैसिलै करंब निपासिंगनो नुपी मरक्ता फौयान यालिबसे हाइरदुना खरन अमुक हाइनरई नुपीगी ई नुंसितका मरी लैनबा नुपीना खुरुमनबा देवीबु करिगी निपाना खुरुमनिंगलिबनो अदुबु अमा खंगदे निपासु फना यामना यावरी लाइनुंग चंगनबा लेंगिबा परेंग अदुदा देवी इमागी लाइबुंगसिदा कना अमना लांगतकनना सोनरई बोरगी पुंगफम से नोंयाय मतुंग पुंग अनीगा मिनिट 19 चटपा मतमदा थोकली हाइरी घड़ी दे येंगी तोंबी सनाना उरे नोंयाय मतुंग पुंग अमदी तारे मतम यौरकदबा पंकुई कुइद्रे मादी ngасai बारो ताबा मतमदगी लेबलक इबनी अहिंग मिशन खांगलदुना बर्गी मतम चकचाना पौ नमलिबदु हांगनी हाइरी मयामसु लांगतकना नंगाइनरी तोंबी सनाददी लांगतकनबदा हेलई माना लाकलिबसे देवी इमागी बर्गी मतम चाबदा चरंदगी लौबु सिंदूर अदु खजिक्तंग फंगदरा हाइबगी आसानी मधु पुरक्तुना मागी मचेना पोकपी ममौ नुपी अनाबी अमगी मराइबक्ता अयुक्की नुमित थोक्द्रिंगैगी ममांगदा नंबीबा ngamlabadi सीबा चंगबा मफम खंगदना कन्ना नादुना लैरिबी मागी ममौ नुपीगी पुंसी अमुक फंगबा यागनी हाइदुना नोंगदागी माइबा गोरोबना ताकलकपा अथुप्पा वाफमनी मधु नत्तनदी अतै उपाय लैररोइसु हाइरी अंगांग अदुना हिंगनिंगिबदु उरुबदा तोंबी सना लांगतकनबदा हेले कमदौरगे हंगलुबदा नाबा खरा फरे हाइना हेक्ता खुमी अदुगा नाबदी नोमगी हेंजलइबनी मद्रास दसु पुरुरबनी मफमदुगी डॉक्टरना युमदा पुरगा पोथाहल्लो हाइख्रबनी नारबनीना फगनी हाइबा मखै लोइना तौदुनता लाक्लिबसिदा अनाबदी इफा फगतपा लैते अनाबा मसाना मामा तोंबी सना थारगा देवी इमागी सिंदूर लौहनबियु हाइजरकपनी अदुननी तोंबी सना ngasi लाक्लिबसे यामद्रबदा शीरगदबा आंगांसिगी मराइबक्ता माना हिंगलिंगैसिदा सिंदूरसे अमुक्तंग नंबीबा ngamduna मपुकनिंगदा सीबदगी हलकपा यागनी खंजरिबा लाइवासिमतंग मनिंग थुंगहनख्रबदी शीरबसु पेलनिको खंजदुना लांगतकना नंगाइरी बर्गी पुंगफम यौरपा मिनिनतना निल्लबा उफुल बाइफुल थांगलबा लाइमांग अदुदा हकाम वा चल्लदुना चरांगनबा मरक्तुदा नुपी मरक्तुदा लेपुबा तोंबी सनाबु स्काउट की आंगांसिंगना कौथोरे पाबुंग निपागी सु लाइन अमा थोक्सी हाइदुना खनरे अदुना येटलोम थंगबा सोमदा लाइन अमा सेंबिरो निपा मखै मथंग लेपननबा लाइन अमा निपा मखैगी थोकले मदुसु पंग्याम यामदबा नत्ते ngасai मखै नुपी मरक्ता लैदुना यामना वाइ चिनबदो हंदक्ति खरा साफरे नुपी सिंगना नोकनबसु तौद्रे स्काउट की आंगांगदुदी ओंथोकना लेपाक मचा ताखरे मोमोन नोई कया कन्नसु ngángde मवाहै मखोलसु नुसी मतौदुददी तोंबी सनाना खंगनबा हौजिल्ले इबुंगो अइबु वा अमता हाइनिंगे नंगबु अइगी मतेंग अमता पांगबिगेरा आंगांगदुना हराव करीनो हाइना हंगले तोंबी सनाना बोरगी पुंगफमदा
देवीगी चरनदगी लौब सिंदूरदु खजिक्तंग फंगनबा ngamgadra hanglubada angang aduna khumlei pabung aina ngamba haibabu lai committee gi secretary ga unahanba ngami pabungna ngangna jage hairadi yagani tombisana asa ama urakle miya maraktudagi thoraktuna scout ki angang duna mabu laisangi maningda leiba loisang sanglen du pusanduna phamhalami aduga secretary thiruge haina thoki tombisana na phamduna ngairami line da leptuna ngaibusu tahoda secretary du su thengna hodrabadi kamdoba somdana mamau nupiduna tahoribado khallubada chamamne laida khurami he ishwar devi imagi charan sindur puraktuna angang dugi marai bakta namba phawpatadi sihanbiganuko nahan numidangi thaudok amasu ningsinglai numidangi chak chaduna tumtharurabani kanano nupi ama kawi haiduna thoklubadadi angang anabi sigi mama magi machidu oirami nipa macha amasu loinarei chada thaktabana ana ayeksu yaubana masaktu yengba yadre mana kapli kapli tauraduna hairakhi ibemagi nari base magi mamada yolabadi kokani hai aigi ichanupi se nangonda yolage nang leijaro haiduna yonba laklibani nangna piningba mamal ama hekta piyu ai phigau sana yajage kayada nungsikhraba mama amagi thamoidagi thoklakpa wahino madubu tabada kanagi thamoi petloidagi tombisanaagi di magi machesu oiribani tabada tu chongi adubu masigi matang sida onsinnaduna kapminnagadaba natte irai laithok hangadabani haina khanduna pukningdadi phungatlabasu phagi tathoklaga noklaga khumlai nangi nachani haiduna tauriba suningdabidubu kayabu sitkaba imungda changduna furit khawdagi lupa 10 chapi ama satlaga thuna thoraktuna phigau sana yaribi angaubi malabi machedugi phigau duda thadharami aduga haiki chatlo chatlo naba thuna phahalu aigi chak thonghanaba khangde madubu chak thongba hairidrane yengba taredana mama dugi awaba pukningdu khara laithoknaba pangangang ba haibaduni thinbige haibasu yade amambaduda loina rakliba nipa macha aduga thuna chatki tombisanagi wakhaldu kairami scout ki angangduna nipa amaga changlai lai committee gi secretary haibaduni hai madi mathau chinba officer amagumi wafamdu kangthu ubada thuna bhap taki mana hairi sindurdu ngasidi phanghanba ngamloi upai leiroi madu chahi amagi mamangdagi sel kattuna pranalika thakraba kangbu singi oikhrabani ibungona pambiragadi ngasi sel thabiramo mathangi chahida bar numita phangba yagani handakidi pora full oikre wado haiba loiram loi phatringaida adum thokre tombi sanadi pakhatpa amasu yaure scout ki angangduna hairei pabungna paisa khara namma ngamlabadi aduga lai selungbada namai sel khara yepsillabadi laibak yengba yai tombi sanana hairei ibungo bargi pungphamdu chapchana lainungdu bu changba ngamlabadi lai imagi charandagi sindurudu la machet amada khajiktang phangba yaroidrane nipa macha aduna khumlei pabung bargi pungphamdadi circle MLA na hana changduna puja katkadabani kanasu pungphamduda changhande mana loiraga mayam changba yani sindurdi mapanda sindur namba kangbuna namgadabani laigi charangi sindurdudi kanana su sokuba yaba natte pungjadudi naksilai devi imagi charan sindur phangbadi oithokadaba mandre tombisanagi mapukningda singnaba ama phauраklami hera lai ningbabu sel hana advance piraga ningba laining artha yaudaba lainingida somdadi pau namlamba maphamduda pau satkre miyam su hupchinnakre ngarang ngarang ngangladuna laisangdu tamna ngasai makhai line da lecture ambadu su lephauda
lainungda changba yanaba laibak yengba yarambadu kaire. Onthokna warauna pendana khoisauna raba tombisana Devi imagi laibung thadoktuna lamjawromda thoraklami. Mahak ningba kaina hangadauri. Nongandri laibungi wangmada mai kharadi thali. Adubu maduna saksa uba phangna nganbadi natte. Midi atat akham leitana laknari. Adubu lamjawdudi mai imamammi. Lamjaw machiduda amambaduda khongnang pambi amagi makhungda thamlamba magi gari scooter du lauge haina tombisana changlei. Gari manaktu yobada kanano ama leptuna leiba ui. Naksillaga urei nupi amani. Madi phanek mapanaiba ama setli phingau amana makok khumna illi angawbi dum male. Nupi du ihan handoktana leptuna lei. Mataududa haiphet yengsilui nupiduna hairi. Nang bar pungpham chana Devi imagi nirmal lauba changlubadu phangliroine. Tombisana swai lawi. Madi karam haina khangliba natte nupi sibu lai tongba zatla. Magi mapukning karam haina uba ngamlibano. Ma chatlege khalambani. Adubu angakpa amana mahak tawpham khangdana leptuna leirami. Nupiduna makha tari. Kadai nathamoi sengna lupa ani chapi ama aingonda piyune. Ai nangi awabadu pubigene. Tombisana tasengna su warabani. Pu thangamda makhai warabani. Kanana su magi awabadu saruk yabide. Asuk waraba matamsida awabadu pubige hairakpasida tasengna puda pubigadaba mali. Laida katnaba paisa achoibe yamna haple. Tombisanana furit khawda humduna ahanba thengnaba paisa mayek adu laukhatlaga sumhatlaba mi amagum nupiduda pirami. Madu tap lauraga nupiduna hairi. Aina hairibase tasiluna he. Laibu laisangda leibra. Mayamna laisangda barni ba changnaribase arembanine. Lai kadaida lei haibado ai khangi. Nang khangbra aina hairibase. Haujik bargi pungpham sida lei mana amatang napukning sengna katlune he mafam sidagi asum. Madunine imagi charan nirmal haibado bhap tabra. Nupidugi choironduda paukhong ama yaubugumi. Pikhiba sel mayek adu phizida kisilaga mana hairi. Nangi awabado aina pubirabani nayumda dum chatlo. Masi hairamlaga khongnang pambidugi wangmada amambaduda nupidu changkhiduna adum ukidre. Yamna langtaknaramba Tombisanagi mapukningdu iyang yangba ama phaurei. Yumda thuna chatlo haiba nupidugi wafamdu nattaba magi atai lambi leite aduna ma pantharamdre. Yumlomda thuna gari thauraklammi. Mapukningda Devi imagi saktam ama lakshinaba hotne adubu ngaihaki mamangda ukibi nupidugi phibamduna ikhan khanjinbagum tawi. Mapukningda ningi he Ishwar aina yum yautri phawbadi angang anabidu sihanbiganuko. Nongan phatri machigi mayumdu yaure. Mayam langtakna na ngainarami. Tombisanana gari thaujalakpadu tabada machidu mangolda chenthoraklami. Mana chatluribadu mai paklaktabadu tamge khanduna gari du ngasinnaba hotnaringaida madi imungda chensinkhre. Tombisanana haigadaba melhaugadabadu nanghaudre. Anabi angangdugi manakta changsinduna hairure. Ibema mama Tombisana lakle. Anabi angangdudi Devi sundur launi chatkhiba magi mama lakle tabada tumduna leirambadu mamit pangladuna ngaingamdana leiduna yenglei. Angangduna mapukning harawna uribadudi sindurudu purakle khanbadunani.
तौरिबा मतौदुददि देवी इमागी सिंदूर फंगलक्त्रे हायरुबा याबा नत्रे मंगोंदा थमलिबा थाजबदु तोंबिसना मांगहनबा पामद्रे मागी थमोय कायजरबसु मयामगी पेलहनबदि तौबा ताय मा यामना नुंगाइबा सारगा लान ngamduna halaklaba lanjing purel amagi saktam utlaga anabi angangdugi manakta changlei angangdugi mamit aduna marol londuna hangli mama ai hingallu ai hingba pami tombi sanana phajinba yaudraba khonthok tuna kaurei ibema mama lae adudagi phurit khawdagi devi imagi laibung manaktagi पोटफम दुदगी लेरक्पा सिंदूर मयोम अदु पुथोक्तुना अंगांगदुगी मराइबक्ता नंबीदुना मखोल थोकना सोली हे देवी इमा नंगदी मफम पुंबदा सिनबा थुंगना लई हाय नंगदी पुमनमक उरिबनी अइना तौरिबसे नसुगी थवाई पांगल हापियु निजरी गोरोबा माइबना हाइबा देवीगी चरण सिंदूर बरगी पुंगफमदा लौबदु इनुंगांद्रिङैदा मराइबक्ता नंबा ngamlabadi थवाई अमुक फंगजबा यागनी हाइबदु अंगांग अनाबिदुना मागी लाइबक्ता सिंदूरदुबु हेक नमलकपदा थुंगले हाइना खनखरे तोंबी सनानदी मराल अमपु पोक्चै मरमदी सिंदूरदु देवी इमागी चरणदगी लौरकपा सिंदूर हाइबदुदी नत्ते अदुबु मदुदी मातना खंगी अंगांगदुदी चादबतना सोनबा हौनबा मखै सोलबनी मयामना मागी अरोइबा मतमदु ngaiduna horen hayeng khangdrabani ngarang ahing misen khangduna devi gi laibungda leiruba tombisana tumningba ama phaurei aduna yumlomda halei yum hek yaubaga thuna phamungda changladuna tumkhre nungthil numit yungba matamni tombisana tumbadagi haudorei magi nupina hairei haugat piro numit tadore mai mit tathopiro chaka amatta charoidro yengo anabidugi pau ama purai amukta thopiro tombi sanana anabagi wa taba pele ngai hak tumlubadusu tumba hekta thugai magi khoidau thippa ama phaurei hairei shire haba natro adu phare kaidorage magi nupina khumlei kaino sidiye देवी इमागी चरण सिंदूर नमलुबदगी मसाकन खरलक्तुना ngasidi chak chare haire sauduna mapan ipan thokpa ngamle dum hairi matang asida manipuri wari lekolna pujarakpa wari macha devi imagi sindur loisinjare pumna makpu khurumjari।